Noaltri semo in galeria, Dio. Un casin. Dove vene che era qua a morire? Ti che te rompi un balon. Proprio lui solo, varda, proprio. Una volta mi ero pure là, fermo, scrivere, stiamo lavorando per voi. Cristina. Bravo Fede! Fatevi vedere! Che sfigato. Fatti vedere, Riccardo! Riccardo, smarcati! Leonardo! Elisa! Elisa! Comunque micidiale, che gli hanno portato via tre. Calmo. Alessio! Ma camina sempre. Provala, provala! Oh, arriva, arriva, arriva! Anticipa, Sammy! Vai, bravo! Bravi, bravi! Bravi, bravi! Oh, arriva, arriva, dai! Tira! Sì, vai. Ti lega addosso! Eco. Tira.